Etu pura etu ngisha la kheti ase. Etu kali rati ice kurishe. Etu dhan khan, sabji khan, cucumber, etu khan kiman bia kurishe. Etu visiting, etu kiman bia kurishe na, etu sabole aji ase. Etu etia dikhai dibo. Sabi etu kon grass khan ase etu. Pata bi toh ase. Etia etu moikhan koni dhan koi, etu bia kura ke sabo. Dikhai kena bujibo na. Etu khan bia kura ke sabo. Lobole he nai. Sapha kuri dise. Dhan khan ase etu. Pura kali rati ice giri kena pura bia kurishe. Sabi etu khan sabi pura dhan, koni khan. Pura bia kurishe. Etu ase kheti ke toilet bana. Etu bia kura la ase. Kala khan pura bia kuri kena. Ajikali laga time toh kinika last hobo najane de. Tate apni khan bro, kokai bhai khan, Ishwar te believe kuribo lagibo. Etu mokai laga ghas ase etu. Ice giri kena thaki ase. Pura ngisha la kheti ase. Toh, kunba sai Ishwar te pray kuri na half kuri thaki. Aji kiman bia kurishe na mane sabole jai ase. Bia kurishe etu sabole jai ase kheti ke. Moi bi sabji khan, lai pata khan olop lobo koina ja ase. Bia kurina pabo na napabo. Sob manu yate pray kuri kena, start kuri kena jai ase. Etu jaga tu hoile Wokha laga hobo. Etu jaga tu hoile Longzang laga hobo. Tahan phale tu hawa pani eku aha nai. Etu tahan laga jaga ase. Din olop bhal nohobo, bosti bhal para dikha nai hoile bi toh ena hobo.